lero mafuta akusowa koma boma siko kweza mafuta panoba mafuta amba kubwera G2G ndiye kuli anthu amene akunena kuti kwezani mafuta ndife tumaona kuti ayo kweza mafuta si chifukwa mafuta akuvuta inde amba kubwera koma muli munthu uja ali ndalama beyo chepa amene amba kubwera mafuta adzigulabe pa mtengo mafuta ayamba kubwera inyo mufuna kuza simuona mafuta amba kubwera tizika mbalo zalero pa 27 January simuona mafuta amba kubwera tendi sikambanga tamalako teka ndikula mafuta for 3 months. Honorable, I'm sure you have gone around town kuona mafuta station kuti mulidi mafuta lea chichewa umachimva mafuta ayamba kubwera and I've not said mafuta issue has been completely sorted out. So ndayankula chichewa pano and you not play that. You said that. No, it's you who didn't hear it.